bermain set to talk. Jadi itu gamenya kita selamatkan baby dari lalat guys. Oh my, apaan ini guys? Gak masuk akal sumpah. Syukurin. No. Hampir aja. Dan konsentrasi. Semua game pasti selalu ada iklannya guys. Kupasrahkan. Selesai. Bayangkan apa? Bukan. Aduh. Aduh, itu belum kehubung lagi. Kayak gini guys caranya aku masih terdekat. Mantap. Ya, guys mantap.
Ya, oh, bisa kayak gitu ya. Oh, ala ini mau ada iklan guys. Oh, karena aku mati. Ini gampang nggak sih? Gampang tinggal gini doang kan. Boom. Gampang. Udah deh guys. Guys, didorong guys. Ya Tuhan, apa ini? Apa ini? Ya. Satu. Lihat nih guys, caranya ya kok kayak gitu. So, efektif guys, efektif sekali ya. Ini napas ya udah guys, di videonya sampai sini dulu aja. Jadi lanjut ke bisa sampai bisa dilihat dulu ya guys, aku capek. Ya, nah, kayak gini sama aku lebih gampang lebih. Bisa. Efektif guys, 100% efektif guys. Ya udah guys, videonya sampai sini aja dan kalian guysnya tapi lupa dengan